بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, вай джихӀада тӀеман хьолаш дуьйцуш дара вай. И тахана вай, иншааллахӀ, хьахор дерг, тахана вай хьахор дерг, и тӀам тӀехьа хила езаш йолу, то есть эскар юккъехьа хила езаш йолу сиясат, то есть политик, цхьадолу амиран оьшуш долу хӀуманаш, амиро лело дезаш долу хӀуманаш, то есть лелийча дика хир долуша, эскаран пайдехь хир долуш хӀуманаш ду. Уьш а Делан Элчан хьадисаш юкъера хьаэцна хьукманаш ду Ӏеламнаха. ТӀаккха и дуьххьара дерг амиран тӀехь долуш долу. ХӀинцалц вай дуьйцуш долу хӀуманаш амиро лелош долу хӀуманаш ду-кх вай дуьйцуш дерш. Амиран тӀехь дерш ду вай, цул тӀаьхьа эскаран тӀехь дерш хьахор ду вай. Амма амира шен эскаран сагатдан дезаш ву, вайн ма-хаари. И дуьххьара цунна тӀехь дерг, иза шен эскаран зе ца хуьлу агӀо лаха езаш ву иза. То есть, цхьа лай тӀе, мостагӀа тӀе а кхетта, масалан, царна цхьа зе хир доцу агӀо лаха езаш ву иза. Иза цунна тӀехь ду, иза, масалан, постыш гӀиттош дехьа-сехьа, то есть эскаран дехьа-сехьа постыш гӀиттош, я, масалан, буьйсанна охрана гӀоттош, иза эскаранна, то есть тешнабехк ца хилийта эр ду вай, эскаран тешнабехк ца хилийта, цу тӀехь жоьпе верг амир ву. И тӀаккха цо лело дезаш белхаш ду уьш а, иза а эскаранна, то есть тӀеманна политика юкъа доьдуш ду. ШолгӀа дерг Ӏеламнаха, то есть 10 хӀума ду цара хьахдинарг. Оцу амиро ларво езаш йолу и политикаха 10 хӀума ду цара хьахийна. ШолгӀа дерг, и эскар сецчу хенахьа, я тӀом болабалале, я цара выбрать еш йолу меттиг дика выбрать е езаш ву иза. И Делан Элчано Бадрехь ма-дарри, масалан, хатта а хоттуш, дага а волуш, шена ца хаахьа, дикачу меттехьа саца везаш ву иза. То есть тӀеваха хи а долуш, тӀе, масалан, йоӀам тӀе аьтту а болуш, то есть хьоле хьаьжжина, масалан, тато листехь сецар ву иза, масалан. И тато листехь, я, масалан, цхьа колодец елахь, колодец йистехь сецар ву иза, шен эскаран хьагал ца яйта, тӀом дӀаболабеллачул тӀаьхьа. Иза а амирий Ӏалашонашах Ӏалашо ю, политиках политик ю иза, иза а цунна хаа дезаш хӀуманаш ду уьш. То есть сецчу хенахь дикачу меттехь сеца-кх иза. Цул тӀаьхьа и кхоалгӀа дерг, оцу эскаран йоӀаман сагатдан дезаш ву иза. Эскаран йоӀаман сагатдан дезаш ву иза. То есть церан йоӀаман, акхарой йоӀаман, и оцу эскаранна и гӀайгӀа дӀабаккха безаш бу-кх цо. Ара волучу хенахь, ара бовлучу хенахьа, оцу амиран уже шен долуш долу Ӏилманца хаьа, мел йоӀам оьшур ю эскаран, мел некъ бийр бу цара, мел юур ю, тӀаккха, масалан, юуш акхарой хилахь цаьргахь. Шайца хьаоьцуш, юуш акхарой цара хьаоьцуш хилахьа, маса хьаэца еза шайца, то жижиг хилийтархьама шайца. Иштта иза цунна Ӏалашо ю олу Ӏеламнаха, хӀунда аьлча иза ахь дика кеч мел до, то есть, масалан, Делан некъа тӀе арабовлуш болчу нахана цхьа а гӀайгӀа боцуш ахь кечдой иза, тӀаккха цара хьуна дикох выложиться дийр ду олу цара. Дикоха ницкъ хир бу цаьргахьа, сингаттам хир бац церан. ХӀинца тахано йоӀам дӀа а яьлла, дисарам дац техь, мацаллахь хӀун дийр ду бохуша, ойланаш йийр яц цу эскаро. ТӀаккха и диълагӀа долуш долу хӀума цо лело дезаш долу, иза шен мостагӀа хьоле, мостагӀа хьалла, мостагӀчун хьал талла дезаш ву иза. Масалан, бӀаьрг бохуьйту цо цига, то есть разведка, масалан, я разведчик вохуьйту цо, я, масалан, царна юкъе вахийта, царна юкъе внедриться дан саг вохуьйту цо цига, оцу эскаран Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, даже Ахьзабехьа дина-кх цо иза. Ахьзабехьа, уьш хьабаьхкинчу хенахь, Хандакъехь хьабаьхкинчу хенахь, царна юкъе шен саг вахийтина-кх цо. ТӀаккха и со гал ца ваьллахь, цига вахана хилларг цу буьйсанна Хьузайфа вара. ТӀаккха иштта, то есть церан именно мостагӀчунна мекарло ю, иза юхатухуш долу бахьанаш леладо-кх цо. То есть уьш маца баркха гӀерташ бу, маса саг ву, Делан Элчано оцу Бадрехь волуш волу сагиг хеттана-кх цара, цаьргахьа мас эмкал юар цара дийнахь аьлча, 10 эмкал юар аьлча, 1000 саг вууш аьлла-кх Делан Элчано. И цунаха иштта хила везаш ву амир сагатдеш шен эскаран. ТӀаккха я шен хьолан эр ду-кх вай. То есть иза эскархо, то есть эскар амирана йолуш йолу, хила езаш йолу цхьа корматаллаш ю, уьш ю кхерш. И цу оцу тӀам тӀехь лело дезаш долу политика ю кхер. Цул тӀаьхьа оцу амир белхашах болх бу хьуна и эскарра нисдар, нисдан ма деззара. То есть аьтту агӀо, аьрру агӀо, тӀехье, хьалхе ридиш. То есть иза нисдан ма деззара цо нисдахьа, иза дика бахьана ду иза. ТӀаккха конница хуьлийла иза, я, масала, пха хӀуш берш хуьлийла иза, башхалла яц, цу юкъе догӀуш долу и эскар дӀасанисдар дуй, и тактик юй, и тактик цо леларца, цунна а иза дикачу бахьанаха, бахьана ду иза, и амирана хаа дезаш долу хӀуманашха хӀума а ду иза. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деш хилла, и цунна сиясатах, цунна политикаха болх бу иза. Цул тӀаьхьа ялло дерг Ӏелимаш наха хьахош долу хӀума, и оцу эскаранна, масалан, и цхьа толам даг чу буьллуш долу хӀума дийца деза боху цара. То есть, муха олу цунаха, и настроение хьалйоккхуш, церан хӀиммат, то есть, церан желание хьалйоккхуш, церан стремление хьалйоккхуш долу хӀуманаш дийца деза, а наоборот долуш долу хӀумаха то есть, юхакхета веза иза. Масалан, вайна эшар дуй, ва ас дийр дуй, важа дийр дуй бохуша, и пораженчаш цу юкъахь балахь уьш дӀасовцо беза, наоборот, и церан, масалан, и маьӀна хьалдоккхур долуш долу хӀума дийца деза цо. То есть толамма герга хилар, масалан, и цо цу хьокъехь аяташ дуьйцийла цо, цуьнан хьадис дуьйцийла царна. Я, масалан, просто къамел дойла цо, и цхьа кхерам даг чуьра дӀабоккхуш. Кхета, толамма, сих-сих толам буьйцуш, масалан, то есть хаза къамел до цо. Хаза къамел до цо, дика къамел до цо, вочу къамелах гена а волу иза. Цул тӀаьхьа ворхӀалгӀа дерг цара хьахош дерг, иза амир хьож царна юкъахьа, масалан, ахчан дуьхьа араваьлларг мила ву, я Делан дуьхьа араваьлларг мила ву. То есть муджахӀид тайп-тайпана ма хуьлу, вайн ма хаьара, цӀена Делан дуьхьа араваьлларг хуьлу, я, масалан, гӀанимат дуьхьа араваьлларг хуьлу, масалан. И царна шинна тобанна догӀуш дерг дуьйцу оцу амиро. Масалан, тахана ахчан дуьхьа араваьллехьа, оцу гӀазот тӀехь доккхуш долу ахча, цунна дозалла, и мел цӀена хилар, и Делан Элчан ризкъ хилар, то есть иза дуьйцу цо цаьрга. И царна, масалан, кхин цхьа тоба ю, или, масалан, цхьа тайпа ду, Делан дуьхьа арадаьлла, масалан, лелаш долу, царна ялсаманица кхаъ боккху цо, муджахӀидийн ял юьйцу цо и так далее. То есть царна догӀуш долу къамел дуй, хӀора тобанна а догӀуш долу къамел доккху амиро шен хьикматца. Дала Къуръан чу хьаха ма дина иза: «ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها», аьлла, Дала хьахдина: «ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها». И дуьнен чохь долуш долу хазалла дезаш балахь, и царна иза а лур ду шуна, эхартан хазалла дезаш балахьа, эхартан ял езаш балахь, иза а лур ду шуна ша аьлла. То есть джихаде хьахдина ду яра. То есть гӀанимат езахь, гӀанимат хир ю шуна, ялсамани езахь, ялсамани а хир ю шуна аьлла. И цундела и вайн ма хаьара, Дала Къуръан чухьа «إحدى الحسنيين» аьлла хьахдина-кх иза. Толамми, то есть ши хӀума хуьлуш ду бусулба сагана гӀазоте араваьлча. Я ялсамани хуьлу цунна, иза толам бу цунна. Я гӀанимат хуьлу цунна, толам хуьлу цунна дуьнен чухьа, иза а кхаъ бу цунна. И цунаха и ши агӀо хьалха а йоккхуша, муьлхха дийцича бакъахь ду а хьожуша, иштта къамел до амиро шен эскарца. То есть иза, то есть именно яра ши, последний, шестой, седьмой, именно царна духовный поддержка цигахь юьйцург. Дуьххьарниг общий къамел царна ю элира вай, и шолгӀа ерг уже церан нийяте хьаьжжина къамел ду цо. Цул тӀаьхьа бархӀалгӀа дерг иза машурат яр ду. Машурат шен эскарца шура еш хилар ду. То есть шен эскар юкъахь болуш болу, хьекъал долуш болчу нахаца дагаволуш хилар ду. И дагавалар а хьикматаха, даккха хьикматчех хьикмат ду иза. ТӀаккха шегахь цхьа гӀалат далахь, я цхьа, масалан, хаьржинарг нийса дацахьа, цу юкъера болчара нийса а дийр ду цунна иза. И Делан Элчано даже Бадрехьа дага ма ваьллий, Бадрехь дагаваьлла, мичахь сецачу гӀолехь дара шу аьлла, тӀаккха цунна, цунна эскар юкъера, цунна Делан Элчан накъосташа, хӀокху меттехь оцу хи йистехь сецачу гӀоле ду хьуна, и хи вай агӀор хир долчу агӀор, царна хи хир доцучу агӀора сецачу гӀоле ду хьуна аьлла, иза а дина. ТӀаккха, масалан, Хандакъехьа Ахьзаб, гӀазот Ахьзаб ду-кх иза, Хандакъехьа Салман Фарисиса яра хӀо ров яьккха, подсказать дина, иза Ӏарбоша цкъа а цкъа йоккхуш хилла а яц, иза еккхина гича цецбевлла хилла уьш. И цундела, они не ожидали, иштта ход юй. И цундела дагаволуш хилара а, хье даккха хьикматчаха, хьикмат ду, Ӏелимаш наха ма хьахдарий: «وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله», бо Дала, цаьрца царний дагаволуш хила, айхьа цхьа хӀуманна тӀехь сацо йича, Далла тӀе болх билли, хьан де и хӀума бо Дала. И цундела и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шура еш ма хилли, и Дала цуьнга и шура е аьлла, то есть дагавала аьлла цара. Дала дагавала аьлла цуьнга, иза вайн ма хаарий, дагаваьлча, Делан Элчане хӀунда аьлла, масалан, Дала ша цунна и дан йиш йолуш аьлла, Ӏелимаш наха хьахдина, и цу тӀехьа Ӏелимаш наха тайп-тайпана хьахийна, иза цхьаболчара вайн суннат хилийта иза. Делан Элчан оьшуш доцуш а вайн суннат хилийтархьама аьлла, хьахдина боху Ӏелимаш наха. ТӀаккха цхьаболчара оцу шурай дазал гойтархьама хьахдина боху. Иза, «ما تشاور قوم إلا هدوا لأرشد أمورهم», аьлла-кх Хьасанул Басриса, муьлххачу къомо вовшах дагабовлур ма бац хьуна, царна сийлахь волчу АллахӀ Дала нийса некъ гойтиний бен аьлла. То есть цундела вай цхьана хӀуманна тӀехь дагадовлуш хилча, и Хьасанул Басрис ма-аллара, сийлахь волчу АллахӀ Дала нийсох долу хӀуманаш тӀе дуьгу вай. Нийсох долу хӀуманна тӀе дуьгу вай. Тахана хьан цхьа мнение ю, окхунна цхьа мнение ю, окхунна цхьа мнение ю. И массеран и, уьш вовшах тоьхна, и ойланаш вовшах тоьхначул тӀаьхьа вайна Дала царна юкъахь гӀолехь дегло. Вай дагадовларна, АллахӀана вай муьтӀахь хиларна, АллахӀана муьтӀахь вай хиларна, АллахӀ Дала вайн дикох дерг ло шен совгӀат царна. Цул тӀаьхьа Ӏелимаш наха хьахийнарг хӀун ду, иза шен эскарна юкъахь къинош ца летадайтар ду амиро. Шен эскарна юкъахь къинош ца летадайтар ду, то есть Делан доза хадош цхьаъ валахь иза сацавар, цунна Дала, Делан Элчано дохучу агӀора цунна бекхам бар, цунна кхел яр. ТӀаккха иза сацавар, иза юхатохар, шен эскар юкъахь валахь Делан Элчано хьадисехь хьаха ма-дарра, «انهوا جيوشكم من الفساد», аьлла-кх цо. Шайн эскаршна амр делаш, фасад ма е аьлла, боьхалла ма яржае аьлла, амр делаш аьлла Делан Элчано. «فإنه ما فسد جيش», боху, «قط إلا قذف الله في قلوبهم الرعب». И муьлхха эскар телханчул тӀаьхьа АллахӀ Дала церан дегнаш чу кхерам тосуш аьлла. И цундела царна юкъахь боьхалла яржича, царна юкъахь зина даьржича, я царна юкъахь муьлхха цхьа хӀума лачкъор даьржича, АллахӀ Дала сийсазло тӀетосу царна. Сийсазло тӀетосу, кхерам тӀетосу, тӀаккха и Дала шайна кху дуьнен чохь юхадерзадо царна иза. И цул тӀаьхьа Абу Дардас боху: «أيها الناس اعملوا صالحا قبل الغزو». Абу Дардас насихьат дина-кх: «Ай, хӀай нах, аьлла-кх цо, шаьш гӀазоте арабовлале дика Ӏамалш йойла аш», аьлла. Оцу дика Ӏамалшца АллахӀ Дала когаш чӀагӀдийр ду шу аьлла, гӀазотехь. То есть юхадовлур дац шу, довдар дац шу, чекхдевр ду шу бохург ду иза. И цундела эскар цӀена мел хилла АллахӀ Дала сихох толам бо. Ӏумар ибн ал-Хаттаб са эскар хьа дӀадаханчу хенахьа, мел хан елира шу толам АллахӀ Дала хьа ца луш аьлча, делкъал тӀаьхьа бен хьа ца белира аьлча, тӀаккха гӀайгӀане воьдуш хилла бах Ӏумар. ГӀайгӀане воьдуш хилла бах, делкъалц оццул дах хӀунда делла иза аьлла. И цундела цара шайн Ӏамалшца дусчу хилла толам буй, Ӏамалшца бусчу хилла толам. Тахана хьан, масалан, я пачхьалкх яцахь, я хьан эскар дацахь, я цхьа ваха меттиг яцахь, вай юхадерза деза вай. Тахана вай юхадерза деза, вай я, вай бехке ду. Вай бехке ду вай, цундела вай тахана хьал гуш ду вайна. ТӀаккха итталгӀа долу тӀаьххьара долуш долу хӀума Ӏеламнаха хьахош долу, амиранна хаа дезаш долу, амиро лело дезаш долу, амири политикаха, шен эскарца йолуш йолу политикаха, иза царна юкъахьа дуьненца доьзна долу хӀума дӀадаккхар. Дуьненца доьзна долу. То есть, тахана царна юкъахь цхьаъ торговец ву-кх, масалан. И шен эскар, шен гӀазоте ара волуш, шен царна цхьа товар хӀума а эцна ара волу-кх иза, масалан, шен эцар йоркар дийраш ша заодно аьлла. И хӀума дӀадоккху цо цу юкъера. И хӀума дӀадоккху, церан ойла Делан некъа тӀе, жихӀадан тӀе гӀуьту. Церан ойла оцу шайн балхан полностью уьш шен тӀеберзийтархьама, цо цу юкъера дӀахададо-кх цо. То есть дуьненца царна доьзна долу, и торговля эр дуй вай, по дороге йолуш йолу, или цхьа заодно йолуш йолу хӀуманаш мел дерш дӀахададо цо. ДӀахададо я цӀенна цара шайн гӀазотанна ойла йийр йолуш. Джихадан ойла йийр йолуш, собаран ойла йийр йолуш. И цо цара именно уьш чекхбовла атта хир долуш царна долу хӀума леладо цо. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, ша къинхетам ницкъ бахьаш веана ву ша, къинхетам бахьаш веана ву ша, ша веана воцчунна таджир хилли, зариӀ хилли, аьлла цо. То есть, я со фермер вац шуна, тӀаккха я со торговец вац шуна, аьлла Делан Элчано. Со къинхетам бахьаш, Делан пурбанца ницкъаций, къинхетамций веана ву ша, аьлла цо. ТӀаккха и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «لا يغزون معي رجل», цхьацца хьалха хилла болу элчанашха, элчано аьлла хилла боху, иза тафсиргахьа ТӀалуто аьлла аьлла догӀу иза. ТӀалут пайхамар ма вац иза, иза вайна Суратул Бакъара чохьа дийцина долу дийцар чохьа веана волу ТӀалут ву иза, эскар ву хилла, иза паччахь хилла, иза Бану Исраил юкъахь. Цо аьлла боху иза, шен царний, цо шен эскар юкъера нах хоржучу хенахьа, цуьнан царний инзаре дукха адам арадаьлла хилла. И цуьнан царний в итоге Джалутан тӀе кхаччалц дӀабахана, дӀагӀан дӀакхаьччарш 300 саг бен вац. 312 саг ву олу или 313 саг ву олу Ӏилманчу наха, цуьнан царний в итоге мостагӀан дуьхьал дӀакхаьччарш. То есть и экзамен еш, хи чухула чекхбовлучу хенахь хи ма мала аьлла кхидерг, то есть истори юкъа хьадогӀу иза. И тӀаккха цо дуьхьал арабовлучу хенахь аьлла ду боху иза. Дуьхьал арабовлучу хенахь цо хӀун аьлла: «لا يغزون معي رجل بنى بناء لم يكمله». Соьца цхьа а аравер вац шуна, долийна цӀено а долуш, долийна цӀено а долуш, иза чекх ца дехкинехьа, соьца аравер вац шуна. И хӀун боху ду цунна, даг чохь хир ду и? Этот дом будет его отвлекать, ша юха гӀур вуй, ваций, иза дӀа чекхдаккхалур дуй шега, даций, цунна сагатдеш хир ву иза. И цунна сагатдеш, цунна дог цӀахь хир ду, и цундела иштта волу саг шеца ара ма вала аьлла цо. И шолгӀа дерг, «ولا رجل تزوج بامرأة ولم يدخل بها», аьлла, масалан, зуда яла а йина, цуьнан царний юьстах вала кхе ца винехьа, и саг а соьца аравер вац шуна аьлла цо. То есть цунна дог мичахь хир ду? Цига цӀахь хир ду. Да, «ولم يدخل بها ولا رجل زرع زرعا لم يحصده». И кхоалгӀа верг цо хьахийнарг мила ву? Цхьа хӀума дӀа а йийна, и хӀума хьалаялаза, хьала а яьлла, иза хьакхаза иза ара валехьа, и соьца аравер вац шуна аьлла. ХӀунда аьлча и шен дӀайийна йолу, и шен дӀабийна болу стом дагахь хир бу цунна. И дӀайийна йолу, масалан, милла хӀуъа елехьа а, и шен хьа а яьлла, кийча хилла йолу, иза хӀума дагахь хир ю цунна, и цо гӀазотах отвлекать вийр ву иза. Иштта болу наха, Ӏеламчу наха, амир ву шен царний даже баркийча бац олу. То есть иза гӀайгӀа, даг чохь гӀайгӀа хир болу нах буй, именно шен цӀахь дисина долу хӀуманах, я шен царний арадехкина долу хӀуманах, иза иштта болу нах, то есть Делан некъа тӀехь новкъарло хир йолуш болу нах буй, уьш цо шен царний ара ца бовлуьйту, я балахь цу юкъера дӀабогӀу, или дӀа ца богӀахь, цу юкъера и хӀума дӀадоккху цо. И хӀума дӀадоккху цо, иза а Ӏеламчу наха хьахдина, оцу амири белхаха болх бу олий, кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.